Nos a tuma nota e tin 16 biahe den 16 luna di trabou, gastando mas di mei miyon florin di e pueblo aki. Awo, no solamente esei, den mundu di beisbòl, ya ke ta gusta deporte, ora bo ta 16 i 16, bo averahe ta 1000, ke men bo faya un turno. I den esaki ta meskos, 16 luna di trabou, 16 biahe, bo faya un luna. Loke nos ke bin kuné ta ku di e 16 biahenan komo minister bo tin e derecho di bai un dienstreis. Klaro, gobièrnu ta paga bo ticket, gobièrnu ta paga bo hotel, gobièrnu ta duna bo daggeldvergoeding. Bo tin derecho riba esei. Pero ora mi a sinta analisá, i otro siman mi ta bai bin mas profundo riba esaki, e biahenan ku e minister aki a realisá, kasi 10 di nan ta pa bai wak wega. La bai un ratu Willemsport, su ta honra esei, bo wak e muchanan hunga. Un ratu ta na Puerto Rico bai wak beisbòl, un ratu ta na Santo Domingo la bai wak beisbòl, un ratu la bai wak selekshon di Kòrsou hunga futbòl na Kòrsou, un ratu la subi private jet bai topa e selekshon ku a klasifiká. I asina nos por sigui. El a bai Hulanda, el a firma ku un federashon di sòftbòl ariba un proyekto, etsetera, etsetera. Nos tin ku puntra nos mes. Un minister su trabou ta esei. Si bo a biaha 16 biaha den den 16 luna di trabou, bo mester por a bin ku algu mas konkreto. Pueblo no por ta paga bo pa bai wak beisbòl, futbòl, etc. Awor bin bèk ariba e parti di e private jet ku nos lo no laga te kinan. Komo kiera ku desde novèmber nos sa, gobièrnu a aprobá den ministerat kumpra su ticket ku un biahe komersial pa e por a bai Berdad Kòrsou. El a disidí 2 dia promé subi un private jet huntu ku un konsehera, huntu ku 24 ora den e kaso aki nan a bai Kòrsou, el a haña un lift segun nos por komprondé. El a bin bisa den parlamento, engañá e parlamento aki ku nò, mi a pag'é di mi propio sako. Klaro ku parlamento tin e derecho di hasi su kontrol. Nos a bisa bo a pag'é, kon bo a pag'é, kuantu bo a paga, na ken bo a paga, mustra nos e resibonan. Einan e koki a kumsa di aña pasá, novèmber, te ku awe no tin un kontesta ariba esaki.